Halleluiah. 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 Hun hoih hun pha hong pia mate. Hun sia tampi tak kawmkal ah tuni a ta mimal hizah Topa in a biakbuk siangtho hong zuansak ahih manin ah mate, biak Pasian tungah lungdamna ko phapha hang e. In ah tuni pen hih banga kei kong din theih nadinga maw, hong pantah mate, nute mahmah tungah zong lungdam e. In Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua ciangin ah tuni i pulak nadingte ah zong mate, Topa Kha Siangtho mah in hong gen ngiat ta hen. Mimal kim hong lawng ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuni bangci dia, hih thu dangdang gen leh hih banga Pasian thu gen zong kibang lo e maw. Ahih cianga kei zong pen bangci a, excite mahmah maw. In ah bang vai zong Topa Kha Siangtho in hong makaih ding hi cih upna nei hang ei mate. In ah hih banga hong kiseh cianga bangci dia, kei zong lungngai ngai e maw. Kipattah ding zia ahi zonga tampi tak mate kigen khin in ah, tulaitakin ah bang gen ding hiam cin ki-ap in ah, i khuahun luanziate ka et et ciangin maw, ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, vangam nopna mate, vantung gam nopna pen hih lei-ah zong i ciamkhol thei hi cih mate, ka lungsim ah hong suak hi. Tua ahih manin ah tuni-in i thulu dingin vantung gam nopna lei-ah i ciamkhol thei hi cih thulu tawh mate, gen theih bang hong gensuk ding hi. In ah tua adingin ah Lai Siangtho pen ka thangah mahmah maw. I Malaysia pek pana ka thangah ci ni ei, hih teng kong tun ma pek a ka thangah pen bang hiam cih leh a lamdang taka i pawlpi thubulphuh ah Matthai a lian 6 a neu 10 le Zekhariah a lian 4 a neu 6 maw, tua tegel tawh tha la khawm nuam hang. Tua a huh dingin ah Rom a lian 14 a neu 17 pan 18 le Matthai a lian 6 a neu 33 tawh, tua teng tawh tuni hop thalakna maw, hong nei nuam ing ei. In ah vangam nopna lei-ah i ciamkhol thei hi ci. Ei Pasian tate pen Pasian in ah leitung nangawn ah zong vantung gam nopna a ciamkhol thei dinga thupha hong piaksa hi napi in, tua nopsak nading pen bangci, nopsak nading sangin ah mate, dawimangpa in ci ding hiam aw, dawimangpa in ah tua i nopsak nading pen hong selcipsak hi. Tua hi in ah a nuamsa mahmah ding eite Pasian tate pen kinuamsa khin lo hi. Tua hi in ah bang phawk hiam cih leh hih vantung gam nopna pen i ciapkholh theih nadingin ah mate, a masa in ah nute pate maw, nute pate hi in, ahi zongin ah tuni-in nute bulphuh nuam ing. Pate lo in zong hi thei lo hi. I inn sungah maw, vangam nopna pen i innkuan sungah i ciap theih nading, innkuan tawh kibang i pawlpi sungah i ciap theih nading, i gam sungah i ciap theih nadingin ah tuni-in ah a kihawmsawn nuam hi hang. A masa in ah nute pen home mission a semte hi hang. Nute pen mi mawkmawk hi lo hi hang. Tuni-in maw, Topa in ah ama ding mun kiu khat panin ah hong zang nuam ngiat hi cih mate, kiphawksak nuam hang. Tua sungah nute in ah bang thupi hiam cih leh Topa gam i lunggulh ding thupi maw. Tua khit ciangin ah tua Topa gam i lunggulhna i tangtun zawh nadingin mate, Topa Kha Siangtho tawh gualzo ding hi hang cih mate, tua teng kigen nuam hang. Khatvei i thubulphuh Lai Siangtho simkhawm leng ut ing. Matthai a lian 6 a neu 10na maw. I vekin khatvei sim ni. I vekin simkhawm nei ngai ni maw. Matthai a lian 6 a neu 10na, khat, nih, thum. Na ukna hun hong tung henla, vantung bangin leitungah zong na deih bangin kigam ta hen. Tua khit ciangin ah Zekhariah a lian 4 a neu 6 mate, khatvei simkhawm ngei ngai ni. Zekhariah a lian 4 a neu 6. I muh leh i vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tamneihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. I simkhiat kammal i tan ciat a ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua hi dah, nute pen home mission a semte hi hang. Nute pen thupi ngiat hi hang. Bang hangin thupi hiam cihleh, inn khat sungah inn a lumsak pen nute hi. Nute mah mate, hong tangin nute mah a lung a dam ciah inn zong nuam se hi. Tua ciangin ah nute pen i pate in zong ei tungah kinga ngiat hi. I pasalte zong ei tungah kinga in ah, i tate zong ei tungah kinga ngiat hi. Tua ciangin inn sung pen nuamsak, inn sungah pen nute mah koi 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 cin kipan khe leng i tate zong mate hong kipan in. Ngap lohna khat nei in ah, tu le hang amau zong pen i sawlsawl hang tang lo hi ei. Tua zah dongah nute kithupi hi inn sungah maw. Tua ciangah midang tawh kizopna ahi zong mate, nute mah kamtam siausiau mate. Pau ahi zong nute man kipan hi. Tua khit ciangin ah nute pen palai hoih mahmah khat hi hang maw. Tua ciangin ah palai dingah zong siamna Pasian hong pia ngiat hi. Tua ahih ciangin ah nute pen mi mawkmawk hi lo hi hang. Pasian in ei tungah talent tampi tak hong pia hi. Tua ahih manin ah i inn sungah mate, nute in ah Pasian na sem thei lua hi hang. Pasian gam lunggulh ngiat ding hi hang cih tha kipia nuam hang. Tua ciangin ah Pasian gam pen, tua ciangin ah nute pen bang hi lai hiam cihleh, ei nute pen inn kideih ngiat hi, numeite in maw. Inn hoih cih khawng, inn zep cih khawng mate ki-ut ngiat, kideih ngiat hi. Tua mah bangin inn nuam zong ki-ut ngiat hi ei. Inn limlim kideih ngiat hi ei. Tua ciangah inn a dinga mate i lunggulhnate pen nei kim hi hang. Tua mah bangin ah tuni in ah bang lunggulh ding thupi sa ka hiam cihleh, Topa gam, Topa ka inn sungah na gam hong piang ta hen, na deihna hong tung ta hen ci-a i lunggulh theih ding zong kisam hi. Tua ciangin ah nu tampi tak tu in ah thu-umte sungah hi zong mate thu ngen hi hang. I lunggulhgulhnate pen ngaihsun taktak le hang, i inn sungah daihna a om nading mate, nopna a tun theih nading, a neisate in zong mate a nei toto ding i hihna le Pasian gam i inn sungah mate i lunggulhna zong tampi tak kihel dingin um ing. Tua ahih manin ah dena i Lai Siangtho sim om mah bangin ah nuntakna, gamtatna mate, Pasian deihna banga nungta ding ahihna i Lai Siangtho in hong phawk phasak hi. Tua ciangin ah inn sungah, kei zong tuma bangci ko nuntakna tawh mate, ka innkuan nuntakna a beisa ka omna pan un ah ka innkuan nuntakna tawh zong tawmkhat teci hong pang nuam ing. Pasian gam nopna mate lunggulh, nidangin ah ken bang thu ngen ngei kiam cileh, kitam ngeingai, kiomkhawm ngeingai maw a beisa. Tua ahih ciangah Topa, na gam nopna, na vantung gam nopna, vantungah na deihna kici bang, kei le ka innkuan sungah kicingsak in ci thu ngen ngei e maw, lunggulh mahmah ngei in ah. Tua le tua i lunggulh, ka lunggulh ciang bek tawh zong hong piang pah lo hi ei. Tua bangah i lunggulh lian hang mate, i lunggulh ciang bek tawh hong piang pah lo in ah, khat veivei thu ngen leng pen i ngaihsutna sangah a tuampi khat na hi zel cih khawngah hong piang in ah. Tua le bang lung ngaingai kiam cihleh, vantung gam a cih pen a bangci gam hi a, a gam neipa kua hi a, bangci kigamtat hiam cih ka lungsim ah hong lut e maw. Tua ciangah hih teng pen lungngaih ding khat hong suak in ah, tua panin ah Lai Siangtho mate, Lai Siangthote sim in ah, hih i Lai Siangtho tangte mah tawh kibang in ah, te tung panin ah tha la in ah, innkuan sungah hong tun theih nadingin ah ki-ap hi. Ki-ap in ah, Pasian thu pen, a beisa ko pen innkuan pen Mali bangah 10 kim bang kipha, ko innkuan, ka naute innkuan maw, tanaute tawh le 10 kim bang kiom e. Hi in ah kivei mahmah cih ciangin ah, piangthak lo hi ka cihna hi lo e maw. Pasian thu pen tu hun ciang kithei gai e. Thei kei teh, um kei teh kici leng zong a heh thei ding vive. Hi in ah, thei gai vive ahi hang bangci dia, inn sungah mate, i kim i pam ah daihna om thei lo e. A taktak a Pasian a neite a omna pen a nuam ding e. Topa nang na omna nuam mate, a nuam ding. Hih ka cih ciang nuam lo ka cihna hi lo hi. Hih tengah mate, a nopna hamsa hi. Tua khit ciangin ah, Pasian thu pen kideihsak tek. Tua ciangin ah, Pasian thu pen gen ding hi leng thei kisa tek e. Thei kisa tek. Tua hi ciangin ah, kigen ding bang hi leng, nang sang kei tua ci zaw in, kei ni khat a nang sang thu hi a that zaw, khat le khat mate kivei in ah, i innkuan sungah pen i bangci dia khamuanna le pianthakna taktak maw, a kitangsapna. Hih Pasian gam i inn sungah nopna daihna tun theih nadingin ah i vekin ah pianthak kim maksak kul hi cih a gen nuam hing. In ah tua pen Pasian thu hi la zong tua dan a thei kisa tek e maw. Ahi hangin ah, kinei kim lo hi. Bang hang hiam cih leh i theih i neih khit leh bangci dia Kha Siangtho gahte pen i gah ding kisam e maw. Tua i gah nading pen hamsa hi. Hamsa i ciangin tua pen hamsa mahmah ahi hangin tua Kha Siangtho gah pen Topa tawh i kizop a mate, Topa tawh i kizop a i hih ciang, Topa in hong piak ciang maw, a lamdang ta kinei zo hi. Hi thei kei teh, kikhel zo kei ning i cihte pen kikhel zo hi. Tua ciangin ah, ka naute uh a kipan amau khangno lai, tua ciang zong ka naupa khat uh pen thunget hat mahmah e maw. Thunget hat in ah, ahi hangin amah pen bangci dia khamuanna nei taktak lo e maw. Hi in ah tua pan a kigen in ah, vei in ah, tua ciang kei zong pen bang ngaihsun kiam cih leh, aw, ka innsung pan mission na sem thei mate, ken ka innkuanpihte Pasian thu gen thei, bangci a panpih thei, ken ka gen thei kei zong mate, vei ning ei, vei e maw, vei, vei in ah tua panin ah bang hiam cih leh, hih ka pawlpi uh i mapannate maw, gentehna ei bang leh nitak a Bible study om mate. Tua khit ciangin ah Sani thunget om, khangno hun om, Nipi ni hun om in ah, tuate pen hanciam ngeingai maw. Hih lai mun san ah ka pa uh pen bang hiam cih leh, amah pen nasem hi in ah, aman hun pia khin zo lo. Ahi hang aman bang ci hiam cih leh, biakinn ka tun ding uh pen hong hanthawn ngiat e maw. Hong hanthawn ahih ciangin aman hong gen khiat lian loh hangin, tua hong paisaksakna hangin, en thugennate na zaza in ah tua pan a Topa Kha Siangtho in hong lawng. Tua ahih ciangin pate zong thupi maw. Hih mun san ah tuni pate i cih lian loh hang, nute i cih hangin ah, pate pen amau nasem ahih manin ah mate, nute pen inn ah kiom zaw. Hi in ah pate in zong tua dan mah a mate hong makaih siam ding pen nakpi takin thupi mahmah hi. Tua panin ah ko pen, bangci hiam cih leh, Topa aw, thu ngen e maw, biakinn i pai ciang zong, Topa, hih home cell-te, hih Bible study-te, hih thungetnate, hih biakpiak hun zatnate, kei le ka innkuan a ding hisak in, ka ta ka naute a ding hisak in ci-in thu ngen hi ung. Hih lai mun san ah bang gen nuam ka hiam cih leh, nang na lak ah ahih leh nang tungah mate, na lunggulh ah ahih leh Topa in na hong sem ding hi. A mi et ding hi lo hi. Tunin biakinn i pai ciang nang bangza lunggulh, na lunggulh leh tua kammal in nang hopih lo a om lo ding hi. A mi tung in kingak leh i thadah lel hi. Ei mi bia hi lo hi hang. Maw, Topa in mite a zat hi. Topa i lunggulh a biakinn i pai nak leh Topa in hong lawng loin om lo hi. Kidawh ding, kihong ngiat ding hi hang. Topa Kha Siangtho mate, bangci dia, lunggulh ngiat ding, muak ngiat ding hi hang. Tua mahmah zong mate, tampi tak ei sungah tua danin i neih kei ah hileh kikhop pai zong i thadah hi. Tua hinah nute pen mate, thupi hi hang. Tua danin i ta i naute a ding, innkuan a ding vei ngiat ding hanga, i pawlpi nasepnate maw, ei innkuan a ding la ngiat ding hi hang. Hong kilamdang teitei ding hi. Tua bangmah a, ka innkuan uh a ci ni, thu ngen inah, hih bangmah biakinnte pai toto maw. Tua cianginah tua bang hun sunginah bang om hiam cileh, nute pen i tate kivei tek, kideihsak tek, piangthak nuamsak tek ahi hanginah lungduaina na kisam hi lai a maw. Tua cianginah a hun zong ngak kul hi ei. Topa kiang thu i nget cianga zong tua hun ding i ngak kul hi. Khat veivei ciang kei bang zong deihsak luan va gen. Nungkum a i siate inah home cell a gen khat mate, Bible study a gen khat pen ka thangah mahmah. En tu le tua a kikhel pah dinga ut inah gen kop. Dena a nui lingling kim lai pen kikhen mang cih khong mate. Tua bangmah a pen, bangci dia, khat veivei kihi kha zel e maw. A hiang lungduai taka i ngak ding zong kisam hi. Tua banga lungduai taka thu ngena i ngak tak cianginah Topan na hong sem teitei hi cih maw. Tua zong kiphawksak nuam hang. Inah ia Rom a lian 14 a neu 17 pan 18 ah, bang hang hiam cihleh Pasian ukna pen nek le dawn tawh a kisai thu hi lo a, Kha Siangtho hangin i ngah Pasian deih bangin gamtatna, kilemna, lungdamna cihte hizaw hi. Hih bang danin Khrist tawh na a sem mite in Pasian lungdamsak a, mite zong a lungkimsak uh hi ci. Tuni inah piangthak nute mate inah Pasian in hih sungah Kha Siangtho hangin i ngah Pasian deih bangin gamtatna ci, kilemna, lungdamna cihte pen khat veivei ciang hamsa hi, mihing ci le sa tawh hamsa maw. A hiang Kha Siangtho inah hong huh hi ei. Kei zong khat veivei lungtom thei, lungduai lo thei e. Ahi hang thu i nget ciang Topa Kha Siangtho in hong ompih le pen bang cia, hong dal khat a om tawh kibang. Tua hinah, tua dana ka innkuan sung uah bangci dia, ka puno khat uh bang zong mate amah, hih banga a dawn thei ci ni maw hin. Tua a ding zong tua bangma thu ngen inah hin, amah zong pen a nunungah hong kituiphum maw cih dan hin, kong pai ma un a vek unah mate kituiphum sianginah, Pasian sungah mate pianthakna ngah hi. In, tua dana pawlpi sungah, pawlpi nasepnate thu ngen inah ka innkuan uh a ding ka lak uh cianginah bang hiam cihleh, hih ka mo uh bang maw, ka nau uh, ka puno uh zi bang pen bang panin a hong piangthak hiam cihleh, lungdam bawl zanhah ni maw, lungdam bawl 24 ni zana ka siapa uh thugenna tungtawna mate amah hong piangthak e. Hinah, hih i biakinn sung pan, hih i pawlpi nasepna pan, hih i siate tung pan ma ei innkuan a dingin mate Topan a lamdang taka na sem hi cih zong hong pulak nuam ing. Tua cianginah tua dana ka vek ua mate piangthak inah kha suahtakna ka ngah uh ciang, amau zong a lungdam hi. Tampi tak hong lungdam inah Pasian min tawh kalsuan nading khat peuhpeuh hileh zong pen, kinialna cih om nawn lo. Khat le khat kitelsiam inah piakkhiat ding hileh zong kithukim. Tua cianginah bang om hiam cihleh, sep ding bawl ding ahileh zong ma kipang tek inah, vai haksa khat peuhpeuh ka neih uh ciang zong thu kingetsak ngiat inah maw, tampi tak gualzawhna zong Topan hong pia hi. Tua cianginah, tun bang cileh amau zong a omna munah mate Topa a ding kipia hi ngiat, kiho sunsun leng zong pen Pasian thu vive gencim thei ngiat lo hi. Ka lungdam ngiat ci, haksatna i tuak kha zong lungdam ngiat, nuam ka sa mahmah uh ci. Thu khat peuhpeuh hi dana kiho hi leng zong pen, bang cileh Pasian thu vive gen inah a pawlpi sung ua zong amau zong hi thei zan ma na pang maw. Inah, hihte pen bang hiam cileh, ko i u ka hihna uh tawh piangthak hun zong kici thei kei. Gen ding hileng amau inah siam lua. thei khin lua maw a thu ah. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho in ei nute ute i veina mate, sanggamte i veina tungtawn na lianpi sem in ah khel hi. Tunin tua mah bangin ah hih tengah zong mate u le nau a kuamah peuh i innkuan sungah i tate i vei leh a vei i om kha dinga tunin ah hong hawm sawn hing maw. Topa Kha Siangtho in ah mihing lungtang hei lua hi, sem thei lua hi. Tua bangin ah i ngah nadingin ah ei pen i lungduai kul a khat veivei zong mawhsak i thuak kul zong om hi maw. Nang na Pasian thu upna khong zong kici thei ahi zongin ah tuate pen heh se loin lungduai taka ngak ding hi hang. Tua ciangin ah, tua dana Pasian i phawk kim khit ciangin ah Jesu le a thupha pen kizui ngiat hi. Thupha san lawh hi ung cih maw. Tua zong tete ung khan kawm leh tuni in ah, nute pen mawkna lo hi hang. I innsung ciatciat ah mate ngimna nei-in Topa gam lunggulhin tua i lunggulhnate pen thu ngenin hi lehang Topan i lampi ding hong hilh ding hi. En gen thei lo hi hang. Pulak thei khin lo hi hang. Ahi zongin ah i siate om hi mate, i Sunday school siamahte om hi. Biakinn tunpih tangtang lehang zong ei a dingin mate i sep theih lian hi a. Ni khat ni ciangin thupha pen ei innkuan mah in sang ding hi hang. A nopna zong ei innkuan mah in sang ding hi hang. Pasian i gam pen lunggulh huai mahmah hi. Haksatna om lohna mate, vantung gam nopna zong la a sasa hi hang. Tuni hih leitungah zong kiciam thei lua hi. Nop cihtakin nop hi. Kitelkhialna om lo, ki-it ngiat, kihehpih ngiat, kimaisak zo ngiat hi. Tua ciangin ah, bangci i kiho sunsun ciang zong nidangin thu tuamtuam ahi zongin Pasian thu tawh kiho tekin mate om i hih ciang i lungsim nuam ngiat hi. Tuni dong zong mate amau zong ahih theihna bangin ah Topa ding mapang hi. Tuni in ah i innkuan sungah bangci le Topa gam lunggulh ngiat ding hi hang. Tuate pen i zawh nadingin Topa Kha Siangtho tha lo tawh kingah lo hi. Hih lai-ah eima i thagum hatna tawh hi ngiat lo mate. Topa in ama kha tha tawh ma tun zo ding cih ahih manin ah tunin Topa kha tha muang ngiat ding hi hang. In ah tua ciangin ah, tuni pen ko innkuan a dingin zong mate a lamdang mahmah, bangci dia Topa hoihna ka pulak ding, bangci a ka teci pan ding hun a ngah la suak ing. Tuni pen USA kong tun zawh kum khat a cin ni hi. In ah Topa min ka phat ngiat uh hi. Kum khat sung tawntung tonpih Topa minthanna le pahtawina tang ngiat hen. Ciangin ah, kum khat sungah hih kong tun uh a kipan mate i pawlpi pen Topan thupha pia ngiat sa ing. Sia siamahte a kipan upa makai zong pawlpi mi a kuamah ciat itna nei-in mate i nek bangte kihawmin i silh i ten ding kihawmin thungetna tawh mah a pang theiten thu kingetsakin ko zong kum khat sungah Topa thupha sang hi ung. Topa in i pawlpi pen mailamah nakpi takah hong lamsang lai ding hi. Tunin Topa gam lunggulh ngiat hanga Topa gam sungah Topa deihna bangah takhawm liailiai i hih manin thupha sang lai ding hi hang. In ah tua ciangin ah tuni bang tete hong khan nuam lai keu hiam cileh ka len ma un bang kigen keu hiam cileh i pianthak le i veka leng ding kici hi ung. A piangthak masasa leng ding kici kinaupang pattah mang maw. Tua mah bangin tuate Topan zahhuaisak lo hi. Pasian in i lunggulhna i lungtang kisainate hong guaksuaksak lo hi. Ko ka innkuan sungah, bangci dia case thum om maw, kibang lo. Ka punote uh pen a tun nading leihsa khat, ko innkuan leihsa khat, ka nuno uh leihsa khat. Tua banga nisima Topa min tawh kalsuanin nuam mahmah nitak sima maw, ka vai haksate uh thu ngen khawmin ka om uh ciangah a lamdang. Zumate zong hihte innkuan innkuan khat hi ci ung thei vet lo ding. Ahi hang a lamdanga ka punote ung leng nung 2019 mah a maw hong leng. Tua khit ciang ka pi uh kizom in ah tua kawm mah ko zong sisit hong kisamsam. Hinah ka vek uh a lenggai hi ung. Cihnopna inah pianthakna mate, pianthakna sungah thupha om lua hi. Thupha om ngiat hi. Hih Topa gam i lunggulhna, Pasian i lunggulhna, i gam mate, Topa gam i inn sungah Pasian i lunggulh a piangthak kima i om nak le pen Topan thaman hong pia hi. Inah Matthai a lian 6, 33na, thu dangdangte sang Topa ukna zong masa ding mate. Tua hileh na kitangsapna dang khempeuh hong piakthuah ding ci veve hi. Maw, hong piakthuah veve ding. Piakthuah thupha om veve hi. Ka vaite uh bangmah kitel vet lo, lungkiat huai napi in, ahi hanginah a ban a ban a hong lengsak Topa in maw, a lamdang taka mi khempeuh in ci. No innkuan lamdang si e, ton na tun nading uh kibang lo. Khatte Ohio, khat pen Washington ah, ko pen Atlanta, kibang lo, ahi hang ka vek uh hong leng hi ung. Tua ahih maninah ka lungsimah bang cia, bang om hiam cihleh, aw, Topa i zon maksak ciang, i inn sungah Topa gam i lunggulh tak ciang, Topa in hong uk ta ahih cianga mate, tua i inn sungah Topa in hong uk ahih cianga nopna, daihna le thupha in zuih a cih a hong zui hi, cih mate, tetti khanna le hopsawnna hong nei nuam ing. Tua ahih maninah nute pen Pasian inah talent tampi tak hong pia hi. I pasalte pen man lo na sem ahih cianga maw, en i tate makaih thei hi hang. I inn sungah pen ei mah, mate, vai ding pen i hih maninah Topa gam lunggulh ding hi hang. Tulaitak khuahun, i Kawlgam khuahun mahmah ka et ciang bang muk hiam cihleh, Pasian tawh kizom kei leng, ahi lian kei zong, i pate bang galkapte dan hong hi leh, nute pen mate, i pi Suu Kyi dan hong hi dinga, i tate pen mate, lungkhama, awnga, na a sa a mipite tawh kibang ding hi cih khat mate, hong musak hi. Tua ahih maninah pate in Topa tawh i kizop ahih leh kiniamkhiat a Topa in hong uk dinga mate, i gam nuam ding hi. Tua ahih man ciangin, tua ahih maninah Pasian gam a lunggulh hi kha zenzen leh, i Kawlgam zong pen piangthak gam hileh, Pasian a thei gam hileh, hizah in mate hi lo ding hi. Hi mahmah in zong ei i innkuan sung mate, Pasian gam hileh, hi kei leh bangci ding ci-inah tampi tak thu hong hilhsa ing. Tua ahih maninah tuni-inah i innkuan sungah Topan gam hong pia hi. I inn sung en lehang pate bang pen bang cia ngaihsun kiam cihleh, kumpi khat danin mu ing. I tate pen gam hi. I inn sung bekbek zong mate i ukzawh ding pen baih lo hi. Tua ahih maninah nute inah, pate inah Pasian tawh kizomin Kha Siangtho lamlahna le Topa aw a zak thei ding nute pen kitangsam mahmah hi. Thungetna tawh Topa tawh nisim kiho ding hanga, tua hileh i kalsuan zia ding Topa in hong hilh ding hi. Nute bangzah in thupi hiam cihleh, inn ngak i hih manin mate, i inn om kawmin thu ngenngen ding hanga, i pasalte thupha piapia lehang nasepna lawhcing hi. I inn nangawn zong thunget huai hi. Bang hang hiam cihleh zingsang paninah thu ngenin Kha Siangtho dai kaih huai hi. Migilo maw, migina lo maw zong hong lut thei. I kongbiangte a kipan, i tate a kipan, i na teng pen i inn sung van bek hi lo mate, ei mimal mahmah zong Topa min tawh kep huai hi. Tua ahih maninah nute pen piangthaka mate, Topa gam lunggulh ngiata, Topa mah cia nisima mate, Topa tawh i kizop ding pen tha hong pia sawnsawn nuam ing. Tua khit cianginah nute pen Topa in hong zang nuam mahmah hi. Tunin mawkna lo hi hang, Pasian in talent khat tek hong pia hi. Tua ahih maninah thanem lo ding hi hang. Pasian in hong zat nop mah bangin Satan in zong zang nuam hi. Lai Siangtho sungah numei pil zong tampi tak om hi. A lemtuah thei mate, siatna kikalah a lemtuah thei nu zong om a, siatna a piangsak zong nu zong om hi. Tuninah thu i nget a ahih leh Topa Kha Siangtho in ei hong luah ding a, thu i nget kei leh zong ei pen mimawh mate, misia kha ni ni hong luah mate kisuak ding hi. Tuninah Satan in zong nute zang nuam, Pasian in zong hong zang nuam hi. Tu laitakah i Bible study pai mate, Late sungah zong en pak lehang, Saul le David zong gal a kinei hi. Tuate sungah en toto lehang, nu pawlkhatte mate, banga, Saul in a 1000 in that, David in a 10000 in that ci ahi zong, tua danin nute i mate, pauna tungtawn i kamte mahmah panin zong gal na piang hi. Tua hi ciangin ah Topa Kha Siangtho in hong zang henla, na kam na muk hong zang henla, na innkuan sung ading, na pawlpi ading, i minam ading nute Topan hong zang ngiat ta hen. Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i pawlpi pen i inn tek panin ah mission sem tek ding hangah, Topa gam lunggulh ngiatin, Topa Kha Siangtho tha tawh dingin hi lehang, i gahte pen mate, mite in hong etteh dinga, mite in ah, aw, hih ZLCC pawlpi mite khangto si e, cidam uh ei, lawhcing uh ei, bang thusim hiam, amaute ci-in ah eite hong lunglut dinga, Topa minthang ngiat ding hi. Tua ahih manin ah thanem loin, biakinn i pai ciang, i kikhop ciang, ei innkuan adingin, Topa aw, tuni bang hopih ding na hiam? Topa aw, hong hopih in, kei le ka innkuan ading hamphatna tawh hong ciahsak in. Na kammal tawh hong lawng in ci-in ki-apsa in pai ding hi hang. Na ki-apsa na pai nak leh nang adingin hun khempeuh hong nuam ding hi. Phatna khempeuh zong hong nuam ding hi. Sermon i zak ngeingei ahih hangin ah mate, tuni-in tua kammal khatpeuh in na zak ngeisa kammal in nang hong lawng ding hi. Tua dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia hen. I ta i naute zong a vei ngiat ding, i innsung tek panin ah mission a sem zo dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I innsung tek pan mission semin hi lehang, i pawlpi sungah semin hi lehang, i gamah semin hi lehang, Topa adingin mate, tai tampi tai zo ding hanga, i nuntakna tawh zong mite in mate Pasian na na theih lawh ding hi. Tua ahih manin Kha Siang, hih hun nunungah pen siatna tam mahmah hi. I tate zong ei pilna ciangciang tawh ki-uk zo nawn lo hi. Tua ahih manin Kha Siangtho lamlahna lo tawh i tate kem zo lo ding hi hang. Tunin Topa aw, ka ta ka naute ka makaih theih nading Topa aw ci-in nisim thu ngenin Pasian lam mah ah mate makaih in ah, tunin ah nute innsung ciat panin ah, Pasian gam a ciamsak kim ding, i innkuan kim ciat ah Topa nopna daihna a piang ngiat dingin ah nute Topan hong zang ngiat ta hen. A thanem nute Topan hong phong ta hen. Na kam na mukte Topan thupha hong pia ta hen. Topa sathau nilhna a ngah ngiat nu le pate hi ngiat ta hen. In ah i ki-ap loh ciang, kei bang khat sin hi, khatvei sin kai ve, ki-ap lo in ah ka tate na sawlin tua va hin ci leng maw, lamdang. Mang nuam lo. Mang nuam lo. Nga vei i sawl zong pai nuam lo hi. Lamdang mahmah, nute i ki-ap a huai dan maw. Makai limlim ci ni ei, nute bek hi kei, pate zong. Na ki-ap lecin malkhat na gen zong maw, thu mang ngiat uh. Tua khit ciangin thu ngen kiam, Topa keimah na tanu thupha hong pia in, ka kam ka muk thupha hong pia in, ka gen thute na sathau nilhsak in ci-in ah thu i nget ciang a lamdangah i tate maw thu mang ngiat. Kam khat i gen zong thu mang ngiat hi. Tua hi cianga khat veivei cianga makai i hih leh zong mate, ki-ap mahmah ding zong kisamsa ing. Hih pawlpi sung ahi zong, panmun nei a kuamah peuh ahi zong mate, inn ah nu le pate zong i tate hi ta ci kei ni, ki-ap tangtang ni. Ki-ap tangtang ding hi hang. I kamten vang nei hi, hong zahtak uh hi. Ka sin ngiat maw, tua hi-in ah, a lamdang hi, kei zong sin cih taka sin, Topa i bangci a ompihna le ompih lohna cih khong sin e maw. In ah a lamdang taka i ki-ap tak ciang Topa Kha Siangtho in hong ompih in ah, i tate zong thu mang ngiat hi. Tua ahih manin ah nute, pate, i pate hi zong mate tuni-in ah, nute thungetna in pate tampi tak gualzosak hi, maipha ngahsak hi. Tua ahih manin ah tate zong, tua dan a Topa deihna bang i makaih khop ciang, Topa gam i lunggulh tak ciangin ah amau zong tel thei hi, i gen sunsun maw. Tel thei in vai khat peuhpeuh i neih ciang i innkuan in ah thu kingen khawm hi. In nuam mahmah hi. Ko bang tun hih lai mun san ah tuni ka sermon ding ahi zong a, ka naute bang a om omna mun ah thu ngetsak hi. Bang hang hiam cih leh amau in zong mate Topa adingah mapang nuam, Topa i bangci a lawngna, Topa i bangci a ompihna pen mate tel in ah na khat peuhpeuh sem ding hi leh zong thalawp hi ei. Khat veivei ciang thunget zong haksa lo bang napi in baih lo ve maw, i lungsim piak ding zong hamsa. Tua ahih manin ah tun bang hamphatna ngah ka hiam cih leh vai khat peuhpeuh ka neih uh ciang thunget, thu hong ngetsak in, ken galhang a nei hing cih Topa min tawh hong pulak ing ei. Thu hong ngetsak ding pen i innkuanpihte mate ahih ciang pen tha kingah ngiat hi. I sepna peuh ah Topa in maipha hong pia hi. Tua ahih manin ah i inn sungah Topa gam lunggulh ding hang a, Topa nangman hong uk in ci ding hang a, mimal kim mate tu 2021 ah a lamdang ah innkuan kim Topa in hong lawng ngiat ta hen. Kha sungah a khangto innkuan hong hisak ngiat ta hen. Nute pate Topa in sathau hong ngilh ngiat ta hen. Tua dingin ah tuni mate ki-ap ngiat ding hi hang. Topa, keimah na tanu mundang ah tampi kihel zo keng, pai zo keng, ahi zongin ah hong zang in ci-in ki-ap in tuni-in mimal kim suahtakna le thupha tawh inn lam a zuan kim ding Topa in thupha hong pia hen. I genna hoih sunsunte Topa minthan nading hi ta hen. Lungdam ei le. Lungdam hang ei. Tuni numeite makaihna tawh i biakpiakna a pat a lai tawp dong lungkimhuai taka hong zawhpih Topa in minthanna khempeuh tang hen la, i zak thu le late, Pasian kammalte, i mimal a ding, innkuan, i pawlpi a dingin Topa in gah tampi hong gahsak ta hen. Tuni kikhawm mimal kim tungah lungdam hi ci hong pulak phapha ing ei. I vekin ah Topa mai-ah dingto ni maw? I thuzak om bangin ah Pasian gam lunggulh in ah, Pasian gam eite sungah tun theih nadingin ah ei hang hi lo, i hanciam zawhna hang zong hi lo, Kha Siangtho nasepna, Topa hong lawnna lamen in ah Topa mai kun ni maw? Topa liansak ni. Nang deih bang Topa, nang deih bangbang, nangmah bel seh Pa, kei tung man bang. Nangmah deih bangin kei hong bawl in, tang lo mang ding in nang kong ngak hi. Hi mah hi Topa, tuni in ah tang lo mang dingin ah tuni nangma kiangah thakin kong ki-ap uh hi. Na gam lunggulhin, na Kha Siangtho panpihna hangin a vangam nopnate leitungah ciamin, mimal ah, innkuan ah, pawlpi sungah, ka minam uh ah, ka gam sung uh ah, leitung bup ah, nangma deihna hong kicin theih nadingin tuni in ah nangma Kha Siangtho makaihna sungah kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, tuni ka zak uh thute om bangin le phatna la kong saknate om bangin ah, Topa nangma a lunggulhhuai penpen, a deihhuai penpen nangma gam lunggulhin, nangmah hong deih phabel in ah, nangma makaihna nuai-ah a lungkim, a lungdam, a kalsuan siam, nuntak nuam a sa na tanu na pate ka suahkim theih nadingun, a sisan manpha tawh tanai mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo-a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak ding Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah ahi zongin, mun tuamtuama om Khrist sunga i sanggamte tungah tu le tawntungin hong omin hong kip den ta hen. Amen.